No to myk. Generalnie... tego typu odcinek trzeci Outlast 2. 3-2. Tyle liczb. Mam nadzieję, że się nikt nie pogubił. Mam nadzieję, że mnie wdupi tej kosy. Dobra, ona jest ciągnięta, to aby tyle. Teraz jajcarska będzie ucieczka stąd. Ja tu wbiegłem w sumie nie wiedząc gdzie idę. Może być trochę beka, trochę bez beka. Tu heretika spalili. Może mu się należało w sumie, nie wiemy. O, to wygląda bezpiecznie. Idę zobaczyć. W sumie w miarę bezpieczna. Kto liże nóż, no kto oblizuje nóż, to się nie odezwie już, to wiadomo. Idzie się tu wtupić jakoś przez okno, nie? Shit! Ty kurwa, panie! Władziu, było blisko, ale uszliśmy z życiem. Ale jak zapierdzielał. Jak szalony. John z Arizony. Dajcie to poczytać, co to czy... Temple Gate, founded by Sullivan Noth, a modern Ezekiel. Their knives sharp for the enemy. Knot. Fajne miano. God forsake you. Pozytywnie. To pozytywnie. Jak się podoba gra? Podoba się, bo aż nie straszy tak fes. Tak fes a fes. Jessica. I've lost it. Moja znajoma ma na nazwisko Knot, a jej mama coś nie ten tego. I to chłopie... Uważaj. You better uważaj.
Chyba was posrało, że ja tam zajrzę. Znaczy, no będę musiał pewnie summa summarum, no jak znam życie. Ale będę to odwlekał jak mogę. Oczywiście, naturalnie wszystko pozawierane. Tak, bo czemu nie? No jasne. Baterio. W opisie na głównej pisali, że u mnie jest rodzinna atmosfera. Tak. Dużo wulgaryzmów i często wódka jest pita. Co za pochwa szatana mnie wciągła. Kurwa, no proszę. Bez takich numerów. Nie godej do mnie. I no, proszę nie. Proszę, i no nie do budy. Człowiek myślał, że pokończył szkoły, to go wydupili w grze, w horrorze Kaj do szkoły. Ale patrzcie. Poland Warsaw. Nawet jak to... Polski akcent w grze! Wow! Wow! Bo w Polskę pokazali. Kurwa, nie idę. Wystraszył się ktoś? Ja się zaraz pewnie wystraszę. Dlatego próbowałem zrobić tak zwany zawcasu. Nichuchu. Ta muzyka jest tak zjebana. Kto tam tak robi? Nie rób tak więcej, dobrze, przepraszam. Nie byda. Tu się coś odjebie na 100. Kurwa. This was Jessica's. Nienawidzę takich takiego czegoś. Jakie ja mam brzydkie ręce. Wyjebało? Ej, ta szkoła mnie stresuje milion razy bardziej niż tamte kurwa wioski opętańcze. Serio. Szkoły są okropne. Całe ręce mi się spociły. No nie wiem, co ja mam sam zrobić. Kamera mi się dupczy. Aha, list na szafce, ja.
Jessica. Kurwy zajebane, przestańcie mnie straszyć. Przepraszam w ogóle za wulgaryzmy rozliczne, ale wiecie. No i lepiej. Oh God! Jess! Fuck! I'll bleed you in the yard! Consume the flesh! Fast whale! Let the bones be burned! There's the outside! O nie, o nie. Nie! Pana nie, proszę! Dobra. A! Fast whale! Let the bones be burned! Nie, to jest... Czekajcie, teraz stąd trzeba... Consume the flesh! Ała! Fast whale! Siema Lauren Lemur z łokcia, żeby to było takie łatwe wszystko. Dobra, czekajcie. Szybko, szybko, szybko. Your scum shall be in the fire! Barykaduj! A! I co? Kupi kupek. Kurwa! Woe to the bloody city! Sanctuary! Shall be in the fire! Esteros. No, mówię, kupi głupek. Well, bones be burned. Także tyn. Kupi głupek.
Jak on mnie za... Nie, dobra. Przez podłogę chyba jakoś. A ja tam miałem pójść, a to no, wyglądało na coś... średnio bezpiecznego. Dobra, teraz tam pójdę. Przed za mną? A ja myślałem, że on mnie tak przez podłogę sapnął. Dobra, to stupiam. Aha, bo to tu droga prowadzi. Dobra, nieważne. No jak ktoś nie lubi ciągle uciekać, to nie jest gra do niego. Tak samo jak i jedynka taką grą nie była też. Barykadować! Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Nie sraj się. Łysy. Okay. Okay. Kurde, ja myślałem, że... LOL. Dobra. Apostates. Leader. O kurwa. Pamiętam jak w jedynce się oddech wstrzymywało. Jak ten podłaził. Wings and jaws inseparable. Insane. Akcja dynamiczna. Kurwa, idź dalej! Jaki głupek! Dlaczego? No ciś ta... Dlaczego on tego nie pocisł do końca, pytam się. Jak ze złej strony? Miałem ją do szafy dociś.
Aha, dobra, to tak. Ale mi ciśnienie skoczyło, by mi się uszach zaczęło piszczeć. A to tu już mnie nie będą gonili. I guess this is where the magic happens. Chairs for an audience to watch. I only saw her afterwards. I couldn't have... Takie to jest pojebane. Cześć Kamil. O, dzisiaj będzie spokojny sen. Na pewno. Ale mam pazury. Sorne. Nie, to nie jest żona. Fuck is this? Ściepli ludzi na kolce. Fajnie. Ah, shit. Ej, Ajano, ale proszę cię, nie gadaj takich rzeczy. Bo to już pod spoiler podchodzi. Pojebane. Kurdy. Siema sznita. Podupcone. Podupcone. Sprzedał mnie na psiarskich. Stowej! Panie, tu nie czołgaj się! Consume flesh. Spas a whale. And the bones been burned. Kurde, coś mi do oka wpadło. Okej. I jeszcze mi padnie bateria za moment. O, fantastycznie. Wydupi. Co? Dawaj! No, zabili mnie. Ta gra jest liniowa czy open world? No, ona jest liniowa.
Da się coś z tym tu zrobić? Nie, tu mogę idę. Be somewhere close. Look in that shed. There's something over there. Look here, Nie mam żadnych dropów FPS. No gdzie ja mam tu uciekać? Consume the flesh. That's Bastard Whale. Let the bones be No burned. nie, no nie! You shit. Scum. Shall be in the fire. O, He's in the house. He's upstairs. ja pobiegnę na ślepo. He's up there. Bastard Whale. Hey. Let the bones be burned. Running your way. I got him. Over here. Over there. He's got under the house. Let's go. Nie padaj! Kurwa, mam lasie. Son of a bitch! He's gotta be somewhere close. Look in that shed. There's something over there. Look! Fucking slippery in the house. Aha. To była ostatnia rzecz, jaka by mi do głowy przyszła. Sieć? Sieć, kurwa? A nie wstawaj. Don't be afraid, you are going to heaven. I wzięli babę, regularnie zajebali. What the fuck? Kurwa. Am I losing it? Przepraszam, że ja tak klnę w ogóle. Ale no wiecie, stres. Stres trochę jest. The chapel's gotta be close. Going to heaven. God, before they killed the children, you should have loved me. What am I doing? Siema Equalozo, witam wszystkich. Ja sobie tu tak fajnie, kulturalnie ogrywam Outlasta, nagrywam też na YouTube'a jednocześnie. Także nic się nie straci. Jakby ktoś coś przegapił. Aczkolwiek zachęcam do pozostania. Można mnie nastraszyć, na przykład subskrypcją, donatem, tudzież subem. Bardzo chętnie. Zostawić followa, jak ktoś jeszcze nie ma.
To jest za darmo, a bardzo cieszy. W ogóle niedługo prawdopodobnie będę miał alfę tego Bataliona 1944 do testowania. Tylko nie mam jeszcze pojęcia, jak będzie... Aha, subskrypcją tudzież subem. No. Ale wiecie, o co chodzi. Przecież wy jesteście wszyscy najmądrzejsi. To powinniście się kapnąć, o co mi chodziło, nie? Wieloryb ocalił Jonasza przed utonięciem. Jezus na pustyni z szatanem, Abraham zabił Izaka w swoim sercu. Muszę iść do spowiedzi jutro. Bo mnie ciśnie już sumienie. Wiecie, to nie jest gra do porządnych katolików, do których się zaliczam. Pierwsze bandażowanie. Zaliczone. No nieźle. Kurwa. Kurwa, panie. Co się tam dzieje? How do I get over there? Fence. Can't climb that. Just need something to stand on. Kurwa, panie. Aha, to jest przez to sala. Ręka wchłania bandaże. Ja, no może być, no. Taki typ. A, dobra, pocisnę sobie wóz. Ta gra jest dla nikogo. Nie no, czemu? Z wyrolą się spodoba. O nie, ta łazi zaś. Marta. Czy jak jej tam było? Kiedyś tam z jedną Martą taką ćwirowałem trochę. Pawiana. Wiecie, co jest grane. Ale to potrwało tylko 2 tygodnie. To było dawno. Także mam uraz do Mart. Biera koło i jada do domu. No fajnie, fajnie, kurde. Czy nie boję się grać? Boję się. Jeszcze jak. Nawet tego nie ukrywam, że się boję. Nie jestem też jakiś, nie wiem, sparaliżowany strachem bez przesady. Grałem w straszniejsze gry. Ale ja jestem bardzo strachliwy w ogóle, jak chodzi o horrory. Jeszcze o takich motywach opętańczo-szatanistycznych to już w ogóle. Także no... nie jest źle. Poczytałem. Jak nie zdążyliście, to se na YouTubie przeczytacie.
Dobra, szefowo, ale spokojnie. I na spokojnie, wszystko będzie dobrze. Szefowo, proszę się nie nerwować. No to nie ma o co, nie ma po co. To będzie wszystko elegancko. Dobra. Bez nerw. Baterię się rozstrzeli. Jak jakimś tym, jak w westernie, nie? Taki klimat się zrobił. Zaraz za winkla wydupi Clint Eastwood. W samo południe oczywiście. Diabelska tego poświata. Mnie już łeb boli, ja już mam taki łeb. Bagieta zasubskrybował. O, dziękuję Bagieta. Ty, Bagieta, jak chcesz, żeby się pojawiło powiadomienie, to musisz sobie nacisnąć sam. W sensie odświeżyć streama i nacisnąć powiadomienie nad czatem, bo teraz takie coś jest, że trzeba powiadamiać samemu. To już 7 sub dzisiaj. Dzisiaj coś fajnie lecą suby, kurde. Na grubości. Bardzo mnie to cieszy. Także dziękuję bardzo Bagieta, przywitajcie tam Bagietę serdecznie. Oi, oi. Można by powiedzieć. Bandages. Czekajcie, ja teraz kółko walnąłem. I... A! Ojej! Dobra. I no nie ciulika! Dobry moment Bagieta. No Marta, czekaj no. Nie. Żeś o lupie. Nie. Ja mam klucze do gier niepotrzebne. Jak macie niepotrzebne klucze do gier, to uderzajcie na mojego fanpage'a. Ja bardzo chętnie przyjmę. Jeżeli chodzi o darmowe klucze, to ja wiecie, zawsze. Marta, czekaj. Marta, ale... Marta, słuchaj. Ja ci powiem tak. Ja już kogoś mam prawie. Ja tak... Głupio mi jest, Marta. No nie mogę, wiesz? Marta, no nie mogę, no. Marta, słuchaj. Jest tyle fajnych synków na świecie, znajdziesz sobie innego. No, ale Marta! Ale Marta, proszę cię. Marta! Marta! Nie uprawiam żadnego nierządu. Grobciu, dziękuję. Czemu mogę zawiadomić, bo wczoraj nie zawiadomiałem kappa? Możesz. A, to jest wczoraj. Marta! Marta, słuchaj. Jest... Motyw jest taki, że no... Kurwa... Chodź...
Kiedy laska 3 na 10 zaczyna się dobierać. Marta, proszę cię. Marta! Marta! No co gańba? Marta, czekaj. Ale Marta. No idź! Marta! Vlogs! Dobra. A chwilę zwiecha. Kurwa, Marta. Ty, Marto! A, weź w interakcję, dobra. Ale to za chwilę. Wóz dopchać do bramy. No widzę już. Ej, nie podpowiadajcie mi. Nie podpowiadajcie mi. Ja nie jestem głupkiem. Ja sobie dojdę do wszystkiego sam. Prędzej czy później, ale sobie... Bez przesady. Nie wkurwiajcie mnie. Bo będzie źle. Marta, słuchaj, bo ja mam wóz do przepchania. Teraz kurwa nie mogę, niestety. Ona nie rozumie tego. Zawsze była najszybsza na WF-ie, dokładnie. Mamy inne zdanie. Całe szczęście, że wasze zdanie to akurat ja mam w dupie. Jakby nie to ja nie wiem, jak ja bym tutaj sobie dał radę. Chyba mi się nie dał. Nie, już, nie, jeszcze nie, już. Już dopchałem? Nie, jeszcze nie dopchałem. Marta, poczekaj jeszcze chwilę. Słuchaj. Jeszcze czekaj. Jeszcze nie. Marta, jeszcze nie. Jeszcze nie. Idzie, nie idzie. Ciś ten wóz! Oj ty Marto, ty. Dobra, wymyk. I spierdalam. Marta miała ten dzień, kiedy strasznie swędziała ją sowa. Kurwa mać! Nie! Nie! Marta! Nie! Jak jeszcze z 2 razy zginę, to się wkurwię już. Dobra, i teraz ona się traci na dłuższą chwilę.
Nie tak dłuższo. No ty! Czekajcie, może się uda jeszcze raz. Na ojtka. Tak, chyba nie tym razem. No bo on już się męczy, no już nie ma siły biegnąć. No kurwa jego mać. Ja wiem, że ja tam mam beczki. No i teraz potrafił zapierdalać. Kurwa! Z buta na pysk i z cyca na pizdę. I don't know what the fuck your god wants from me, lady. A mogę dychnąć chwila. Sam nie ma. Baterio. Lać poszło na ryj. Kurde, wszystko. Jakieś baba obwiesili. Widocznie jakiemuś chopu musiała życie zmarnować, nie? Naturalna kolej rzeczy. I jest świątynia. Ciśnienie skacze ze złości czy ze strachu? Po trochu, i z tego, i z tego. The chapel. The chapel is supposed to be sanctuary. Bardziej ze złości. Z strachu nawet nie tak źle. Świetnie to jest wszystko zrobione, naprawdę graficznie jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Podziwiam Niklausa, że mu się odechciało. A bo ja nie jestem baba! Bo baby są słabe, baby słabe są, kurwa. Nie wszystkie, ale w większości. Słabe, nieodporne, niecierpliwe, w ogóle jakieś takie, inksze. Kurwa, elo Benz. Piekary sanktuarium. Te modyfikacje do McDonalda są za darmo. No na przykład drugie mięso kosztuje 4 zł, jeden plasterek ogórka więcej 50 groszy, tam jalapeno ileś tam 50 groszy. Tak nie wychodzi to drogo, opłaca się. Dobra, tu jest Papa Joe, znaczy Knot.
Tak naprawdę. O kurde. Judas. Mary! Priest? Who's there? Who are you? My name's Blake. The outsider? The father? I'm not anybody's father. I just... Kill me! You have to kill me! Noth is coming back. With Mary. He'll hurt her and I'll talk. If you kill me, he won't have reason to hurt her. Please! No zabiłbym, ale nie mam jak. Sorry kolego, nie pomogę. Knot wyspowiada. To ja nie chcę jednak. No nie jęcz, no nie mogę, nie umiem. Chciałem się zdołać w tym konfesjonale. O kurwa! Czyli miałem do niego wejść i nie wyłazić. Dostałem gwoździa w czoło. We found her, Desire, trying to flee amongst the skulls, not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience. Mary! Oh, God! Answer your yoke mate, honey. He can't see you. It's me, Josiah. Please, tell him I don't... Let her go! Oh, God, Mary, I'm sorry. I didn't want... God hates vanity. So do I. The outsider woman has this world's destruction in her womb. But Val and his apostates stole away the unborn enemy. The fiend's father has escaped. She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting. Where is she? Where did Val take her? I can't! This is for you, Josiah. Make the woman scream. Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist! Strengthen the rebellious angel. For the child unborn, I have no fear. Strengthen the rebellious angel. I have no fear. Strength. Enemy of my enemy. Enemy of my enemy. Enemy of my enemy. Tell Josiah Enemy to of make my it enemy. stop. Guardian for simple. Stop! Oh, God, please! Where is the woman? Where did Val take her? Stop! Stop! I'll tell you! I'm sorry, Mary. I'm so sorry. Where is the woman? The mines of the mountain. Val has her in the mines. You'll never get her back. Not before the birth. We are the hands of the Lord. We cannot fail. The world dies screaming. Thank you, Josiah. God and all That's this enough. arrogance. Look, Give the woman rest. mines. Where the fuck are the mines?
No nieźle. They always hurt women to punish men. It's sick. It's cowardly. Jo, to dupca. Będą bany na YouTubie. Dobra, ja tu kończę odcinek na YouTuba, bo akurat tak czasowo wychodzi. Także dziękuję za uwagę. Zobaczymy, co będzie dalej. Także uprasza się o zostawienie łapki w górę, zajrzenia na G2A, jeżeli ktoś chce kupić sobie grę jakąś. Na przykład była w ten weekend wyprzedaż na Outlasta, był po 90 zł. Można też na streamy wpadać, do czego zachęcam, i na fanpage'a na Facebooku, do wszystkiego linki poniżej w opisie. Dzięki! Krz!